Fung kaham joto rangsakni takuk bukuk song tai ani joto kha kaham lukurokno hamjakma tai norokno chibai fung kesang jorani tini norok ni buskango Facebook live phai kaisa kaini kok kisa clear khaina nei haino haima phaifika Mia horo ang kaisa Facebook o post khaikya je ani sakao AI by edit khaine kabangma photos rok viral khaijaki circulate khlaijaki tongo spread khlaijak tongo bonoti kabangma lukurok abonotui kha khamjagui abonotui dukhu nangjagui borok sunghorka tai ang kabangma borok bai kokduk ni bisingti bo kwrungkha tai kok bo salaikya bonotui no thaisa thaini kisa clear khaisini hnei tini ang haino hai Facebook live o norok joto lukurok ni buskango ang ma phaikya naidi je obo haimia ang je Facebook o post khaimani pore ang jaga saka je legal actions ang naharnai je borok phano abo hai khlainai rokno AI bai khai photo edit khai ani kokno hamyaga prochar khaijak tongo chayaka prochar khaijak tongo boni pore ang saka Facebook tui je legal action no ang nongkhonai FIR khlaijak nai boni ulo je borok amti hayo involve ungei edit rok khlaya ba hai viral khlaikya borok no khut ana phone rok khai kokduk bai kwrungkha borok bo abo mazak ko khaimani haino phatra kahike khlaimani tai khlaimani pore borok abo hainga nangni borok bo saiman liya tai borok ana khoma rok bo sankha na karmung bo sankha boni pore ang abo hai na karmung rok borok sanmani pore ang haino hai saka next time rogo abo hai rogo jate involve tang thu haisi nainegi tabuk ni jora angkai AI ni jora balai khai danger tai abo ekdiki sini bagai social media ni je erawo abo onek kisu sini bagai advantage tongo disadvantage tong haisi bonono ang sanani musungo joto lukurok no obo hai AI rok ni bisingtei kabangma photo edits khaiye borok ni reputations kaisa borok ni image no nosto khlaijak tongo borong so obo hai rok viral ni kabangma jaga kubuni states rogo sung suicide rok khlaima rok nugu haisi so AI ni o irawo obo hai rok like danger kaisa ni proti mazak khaipano sung haino phatra babe sung fun khaine ni bagi abu khlaipano tai kaisa ni baga abu hoito serious ni thango jorawo so abu rokno sung blaike limit do toniwi abu hai khlaina ni nango ngorok nukna jorawo prime minister modi rok AI ni bisingte malaijak rok nugu Donald Trump rok AI ni bisingte malaijak rok nugu obo haikino nini Elon Musk rok AI ni bisingte malaijak rok nugu ba kabangma actor actress rok malaijak nugu kintu abo rokno misuse khlaya kaisa limit toni woi abo rokno sung khlaike sawo gai ang obono sanan mo so je kono boro rok je involve ungnai rok ang bongni bumung rok to naglakha kintu borok bo khub dukhito nakarmung sanka je abo borok haino fun ni bagai mazak ni bagai je khlaimani abo hai viral ngai thaka haisi entai ang kubuni lukurok no bo ang koine ni musung haisi BJP khayu hnei motha khayu hnei IPF ti khayu hnei Congress CPM khayu hnei tai kaisa kubuni borok ni party tai kaisa kubuni party ni tangphang ba tai kaisa party ni samung khainai hnei no sung aborok no sujuk naitugui advantage nawi aborok no viral khai hamya bumung prochar khainani naikhanke abo last dike sini society ono hamyang nai sini society ono nostong nai haisi jehetu sini tipra saro
Blaikai tabukbo sini right stock mania ko jungjalo klaijak ojorao sung thansaka fight khayei bahike sini tiprasani hamkrai tubimano tiprasani je long pending demand rokno sung bahike tubimano bonoti se sungsai toklai tongmani jorao kaisa te kaisa hamya silsawei leaders ni sakao hamya blame khayei obahike fake rok sung khlai judi khlai tongkhangke abo angkai khayo sini tiprasani hamkrai no kominai haisi tiprasani hamkrai no khosornai to boni bagino ang sanani nayo kebono ang live jate bunibo no strong yana tui puila ang wan sumani legal actions nanai hinai boni pore ang saiman kha jotoni no live tongoba mistakes ngui no mano one chance ng thai waisa jora thai boni bagai haino hai abo rokno tui no ang no rokno tini ani rangsak ni luko rokno haino hai Facebook live ni bisingte thaisa thaini kok sasini hne ang ma phaikya haisi ga je bororo obo hai roko involving tongmani abo rok blaike chaya haisi norok nukna gobang ma jagao AI bai edit khaye sometime AI ni photo ekdom real hai ngui no nukhung kak lai marok sung nugu nukhung walai marok sung nugu kaisa te kaisa organization no kaisa te kaisa ni proti trust kring thamani sung nugu kaisa te kaisa ni sako blame khaile mani sung nugu so aboro go involve yana tui sung jate AI jehetu kahamni bagi bo sung utilize khaimanu advantage nai manu ka o kahamni samungo khlaitini sung involve bangkhang ke chawo naki hamyara go involve ngai tebo sini sak no nosto khaikya ga blaike chaya haisi boni bagino ang Facebook live phai kisa sawon hne lokorok ni thani phaimani tai je ani photos no ba haike AI ni bisingte je viral khai tongmani borok bojate future aw hai ro ta khlaijathu borok no bang koijawo request khaijawo kai je bororo aborok no spread khai tong viral khai aborok no joton stop phale man khai jawo ang nijuba ani Facebook post ni delete khai risinai jehetu abo je accuse je borok abo hai involve nai borok ni jino phone rok khai bongni nakar mung sanka bongni kha dumani koihorka ga boni bagai baskang ni salo jate obo hai ro ya khaino chaw haisi karon AI ni bisingte kabangma hamya jinis ngi thangmon haisi tabungni jorabo para tongne lukurok to amsuk saimania para tongne lukurok hoito asuk advance ingya ga o AI be sanamjak no funuka hangka hoito bakso bora abono poito chawi je trust khai tongmani abu bukha baimano haisi and sini specially dofa te hani samung khai tongne rokni onek responsibility tongo samung tongo jorawo sung election ni campaign time rowang kabangma borok photo rok bujaknani phaikyang kai sung photo rok bujago bonono misuse khai obo hai khai tongphang kai to blai chaya karon as a representative ungai elected members ungai jaga jaga thayo sung lukurok bai malayo lukurok ni hamjakma mano kai lukurok bai sung mangpli rok bo nawo to o mangpli rok ni bisingti misuse khaikyang ka bo blai khai chaya ungo kai boni bagina ang mas hawo jate abo hai rogo misuse rogo involve ungya karei sung oborogo haksal tong haino chawo kai taibo norok no ang koje jawo je obo hai rok no false allegations klai spread khayawi tong lai kheno chaw blai kya hambai ti prasarok te ba ayu blog thu baskang ni salote bu kaham kereng khai tong baidi te ha dofani bagi ja khlaiya nangmani sung baskang ni salote bu thansa palbak sakai khlaiye ti prasano te ba ayu blog ronani ti prasa dofana ayu blog ronani sung jotono ma chai to laine hambai